Jack Tisso. Chorokri Kacha. Chorokri Kacha. So neli Chorokri Kacha, labangso ajai amei along chetongdun apot. Bonsam Kathar. Puthot neli. Puthot neli chopha pon itum Sir Mohan Timung, social worker, alangliphan sitame. Te aphrangsi nanglitum aphan choro parpiklo, media bitung atum aphan. Pini labangso ajai amei along nanglitum nangkehumridun pen nangpachethang apot nanglitum aphan kadokave aphan mendang chorolo. Si pini abangke Diphu Thilong Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen Hachai Akan kepajut mate angdung kitilo. Si pini ke kejut pamelo. Si labangso Hachai Akan ke ilitum penang leke keklem chotji kali, ilitum mo mo ta klem na. Si kevangji apor tame ansose lapen kepangjangji lapen alone pi pasi ilitum bor-i ponbomlo. Si labangso Hachai Akan labangke itum aphan dorde po phe pen nangcherap nangchetongdun lake itum aphan kethe parpik, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi, kehai Sir Tuliram Ronghang ahin pensi nangrap nangchetongdunlo. Lapen labangso along bidi suri lake Lammet Amei lapen te Karbi Jutang Asong atum ahin pensi bidi suri nangpidunlo. Si labangso Hachai Akan ansose pirthe adang along pachethang nang pu amen pensi pini itum hithi along labangso Hachai Akan pinchong ponlo, pen te klem ponlo. Si non abangke nelitum kejut asonlo, labangso Hachai Akan, lasi mesen met pen nelitum chun ponlo pusi nelitum ning chethe ponlo. Si lahenlo, si kevangji ove kimi atum, itum Hachai Akan cheteng nangne, ansose itum bangso Hachai Akan itum pirthe athak along. Bangso Hachai Akan itum tame, ansose pachini pon nang pusi nelitum Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen tame matha ponlo, mate klem ponlo. Kevangjilang aningkan hemtun along jongsi Hachai Akan ni koson te nelitum aphan kosonlo. Nelitum kevangjilang komatne jongsi Hachai Akan hemtun along jongsi klem nangji pute nelitum klem damji lapen klem damji. Nelitum ningkan kethom aphi ke nelitum Biswanath along tame lason adon Hachai Akan pu nelitum klem ponlo. Penson dak thak nelitum Karbi Anglong SP ahem tame nelitum adon Hachai Akan klem damlo. Penang an nelitum labangso Hachai Akan klemlo. Pen ho Meghalaya along tame nelitum bangso Hachai Akan pachethang nangji pu pachini nangji pu dak tame nelitum klem damlo Karbi Jutang Aterang ahin pen. Lasi penang an adon tame nelitum klem damlo. Pen Diphu Thilong abangke pachimit mepin pen penang an nelitum bangso Hachai Akan klem ponbomlo. Cholo ma. Ladak Hachai Akan along nanglitum ta dak alohi sar paman pen nangchetong nangkok lasi kopilo puji ladak labangso asai angdeng kedeng pon aphuthak. To pini Arkoi chiklo 2026 pini niphai 31 arni kangsam dak Diphu ahithi along Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen kepatirpi pon penang labangso Hachai Akan aroi niphai Arkoi 14 pen kecheng pini labangso Hachai achiklo mate aroi kejut labangso Arkoi 31 arni dak Hachai Akan angdung kiti pado ponlo. Labangso Hachai Akan angdung kiti along Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum pen puthot labangso Hachai Akan mesen pen angdung kiti pachun ponji aphan pu along nelitum mate neliphan lapen itum dun amei phu itum Karbi Jutang Asong aphan sitame alohi sarpo aman ateng pen nangphasi nelitum dak nangchetongdun longlo. Lapen dak penang an rat asai keklem abangphu atum pen lapen riso ejang atum pen chetongsi itum Karbi akhei ajutang lake si jutang kangthim Athema latum Hacha kekan putangte itum akhei ke isi rat achatai along, pirthe achatai along, Karbi atum isi national festival pu labangso pachethang nangpo. Lasi labangso Hacha kekan, lake non lake kan lapu kali, ha phusar phisar ahut pensi labangso Hacha kekan itum lukhi lome aphan karcho, manpeng kipi, halabangso alun pen alam pen. Lasi itum labangso ajutang abangke itum lukhi aphan manpeng kachipi, kachirim, kachibi, itum anuttin ahemtun kachoklem kachodam kecheng pen kadokave phusar thusar atum pen ahirjume kelong pen itum labangso lukhi lome aphan karcho, halabangso ning arong. Lasi pini itum Karbi atum konat ma kedo, anuttin adontin abangphutin sitame pini Hacha kekan abangke itum talon pon nangpo lapen talon ponbomlo. Lasi Karbi Jutang Asong pen sitame kachiningri ponlo, solangdo arat aphan sitame, penang abangke itum kachiningri pon ke lahenlo, anuttin aning arlo sitame Hacha kekan abangke pethil pon nangpo. Adontin sitame methang asangtet, rangtik along melur kekai nangji pu tame itum chiningri ponlo. Lasi pini abangke itum kisi ason tame ne havar do, havar tin sitame kan ponlo lapen arong tin sitame labangso Hacha kekan arui abangke melur kechekai ponlo lapen lukhi lome aphan manpeng kachipi labangso abangke itum thek pon longlo. Lasi pini abangke ning arong abangke lo charli asong atum mate lo charli ariso ejang atum sitame pini itum ajutang lapen itum abangso Hacha kekan abangke itum ako pen labangso keklem kedam abangke mo sitame klem ponbom nangji lapen pethil pon nangji pu alam abangke pini lo kacharli ariso ejang atum sitame nangthurlo. Lasi itum festival along sitame lasonsi itum chethan chimun bombomsi itum akhei kepareng ponji aphan abangke lasonsi angdeng angdeng klem pon longlo. Lasi chorolo pini la Karbi Jutang Ateran pen labangso Hacha keklem akam, kekan angdung kiti atum keklem kechepaduk pen pini angdung kiti an sitame dak mesen pen non dun kan ponbom, halabangso ketheklong abangke ansose kevang ilang arni sitame klem ponbom thekpo lapen anuttin kethurmi ariso ejang sitame itum khei jutang reng nangji, jutang le ave te khei ke itum aphan koson pupo identity, itum abang angthek avedetji. Ili khei Karbi putangte itum ajutang ke lahai anlo. Hacha kekan pen chenglok, itum akekan nimso kerung rong aje ke, itum lahai han akekan pensi itum abangke khei abangke si aphrang nat pon thek nangpo, lahenlo.